Iyi ni radio BBC Gahuzamiryango ivugira i Londres kuri metero 19, 25, 31 na 41, ivugira ku mirongo ya FM mu karere k'ibiyaga binini, kuri internet kuri bbcgahuza.com. Ubu ni saa 10 n'igice ku saha mpuzamakungu ya GMT, isaha 12 n'igice mu Rwanda no mu Burundi. Muri studio muri kumwe na Robert Patrick Misigaro. Ndabahaye mwiriwe mwese bateramanye natwe kuri no wa mbere tariki 13 z'ukwa gatandatu 2022. Izi ni ingingo nkuru. Umugwi M23 ugwanya leta ya Kongo wabwiye BBC ko ubu ari ugenzura umuji wa Bunagana uri mu buseruko bw'igihugu nyuma y'imigwano ikomeye yo ku munsi w'ejo. Ifatwa rya Bunagana ryakurikiwe no guhunga kw'ibihumbi by'abantu barimwo n'abasirikare ba leta ya Kongo. Twabyutse turi kureba ingabo zacu ziri kwinjira i Buganda, nazo ziri kwiruka hamwe n'abantu bari basigaye iriya bari baraye mu Bunagana. Ayo makuru kandi yemejwe n'igisirikare ca Uganda nkuko muza kuvyumva mu kanya. Sentare y'unguruza imanza ya London mu mwanya uheze yanse ivyasabwa vy'uko hahagarikwa umugambi wa leta y'Ubwongereza wo kurungika impunzi mu Rwanda. Indege ya mbere vyitezwe ko ifata ikirere ejo kwa kabiri. Nkuko bisanzwe ku minsi ya mbere tubafitiye ikiganiro cy'ugwaruka gwironderera imirimo, ikiganiro ntaho katarondererwa. Tubafitiye kandi n'ayavugwa mu nkino. Ano makuru agarikiwe na Jacques Nitegeka. Mbere izo zose ariko banze mutega amatwi incamake y'amakuru ya BBC avugwa hirya no hino, mushikirizwa na Mark Niyonkuru. Abacamanza muri sentare isubiramwo imanza mu Bwongereza banse guhagarika indege ya leta y'Ubwongereza izorungika mu Rwanda ijanye aba mbere mu barondera ubuhungiro binjiye muri ico gihugu bidaciye mu nzira zemewe n'amategeko. Iyo ndege itegekanijwe guhaguruka ku munsi w'ejo wa kabiri aho bukera. Iyo ngingo ikurikiye yari yafashwe na sentare nkuru ko biri mu nyungu z'abanyagihugu ko leta ikomeza imigambi yayo. Muri uwo mugambi bamwe mu binjira mu Bwongereza bidaciye mu nzira zemewe n'amategeko bazojanwa mu Rwanda babandanye gusaba ubuhungiro ariyo bari. Abaharanira uburenganzira bwa kiremwa muntu baragaragaza umubabaro wabo bamenyesha yuko iyo ndege itari ikwiye kugenda. Iyo sentare imbere yaho yari yavuze yuko abantu 11 aribo vyiteze ko bazorungikwa mu Rwanda, ariko mu nyuma ishirahamwe ry'abagira neza bita Care for Kale ryo ryamenyesheje yuko ari abantu 8 gusa bitezwe ko bazogenda. Igisirikare ca Uganda cavuze ko abasirikare 130 bo mu gihugu ca kibanyi ca Republika ya Demokarasi ya Kongo bahungiyeyo inyuma y'ifatwa ry'igisagara ca Bunagana n'inyeshamba. Umuvugizi w'igisirikare ca Uganda yavuze ko n'abapolisi 30 ba Kongo bahunze. Ku munsi w'Imana igisirikare ca Kongo cavuze ko cigijeyo igitero c'inyeshamba za M23, ariko ico gisagara co ku rubibe cahavuye gifatwa n'inyeshamba. ONU ivuga ko ubwicanyi bwatumye abantu barenga 25,000 batizabo. Igisirikare ca Kongo kivuga ko u Rwanda rushigikiye umugwi M23, ariko leta y'u Rwanda irabihakana. Ubushakashatsi bushasha burerekana ko Uburusiya bwinjije amafaranga ari hafi ya miliyaridi 100 z'amayero avuye muri gaze n'igitoro mu minsi 100 gusa ya mbere y'ingwano ibera muri Ukraine, naho amafaranga binjije yagabanutse mu kwezi kwa gatanu. Ico cegeranyo c'ikigo cigenga gishinzwe ubushakashatsi Center for Research on Energy and Clean Air kiragabisha ko hari uburyo bushoboka kuba buriko buraja mu ngiro bwotuma ibikorwa vya Amerika n'umuryango wa Buraya bizo kubuza
zo kubuza Uburusiya zo kugabanya ko Uburusiya bubandanya bushobora murambabarira ico cegeranyo c'ikigo cigenga gishinzwe ubushakashatsi Center for Research on Energy and Clean Air kiragabisha ko bishoboka kubaho bahari inzira zotuma haba ibikorwa bisubiza inyuma inguvu za Amerika n'umuryango wa Buraya zo kugabanya ibigugwa biva mu Burusiya. Ni inkuru ya Theo Leggett mushikirizwa na Yvette Kabatesi. Ubucuruzi bw'Uburusiya bwo kohereza petroli na gaze hanze buragenda busubira inyuma. Amafaranga icyo gihugu cyakuraga ku ngufu nayo yaragabanutse kugeza ku kigero cyarenga miliyari 1 y'amadolari ku munsi mu kwezi kwa gatatu. Ariko ubwo bucuruzi buracyari hejuru cyane ufatiye kuko byari bisanzwe, ndetse buracyarenga cyane ikigereranyo cy'agaciro k'ibikoreshwa mu ntambara ya Ukraine. Icyegeranyo kivuga ko ikumanyirizwa umuryango w'Uburayi uteganya ku bijyanye na petroli rizagira ingaruka zigaragara, ariko kiburira ko ubu igice kinini cya petroli idatunganijwe cyoherezwa mu Buhinde, aho itunganyirizwa ikabona kugurishwa kenshi mu bacuruzi b'Abanyamerika n'Abanyaburayi. Icyegeranyo kandi kivuga ko Uburusiya bushakisha amasoko mashya ya petroli, inyinshi ubikaba yoherezwa hakoreshejwe ubwato, kandi bwinshi muri ubwo bwato ba nyirabwo ari Abanyaburayi. Hari amakuru ava muri Sudani mu karere ka Darfur avuga ko abantu barenga 100 baguye mu bitero hagati y'amoko atandukanye. Amatati hagati y'Abarabu n'imigwi y'amoko atandukanye yarakomeje cyane kuva umwaka w'ezi Darfur, aho amatati akomeza kubera amatongo n'ahari amazi y'ibitungwa. Umuyobozi w'abantu bo mu bwoko bw'Abagimir yavuze ko imisozi 19 yaturiwe muri ivyo bitero mu ndwi ziheze n'Abarabu. Amatati yo muri Kolbos mu buraruko bwa Darfur yavuye ku kutumvikana kwadutse ku matongo. Ubuserukira umunyamabanga mukuru wa ONU muri Darfur yavuze ko afise amakenga kubera ubwo bwicanyi, kandi yongera avuga ko imvo zituma haba ubwo bwicanyi zikwiye gutorerwa umuti. Komiseri w'umugwi ajejwe hagati y'akazina muntu muri ONU Michelle Bachelet yamenyesheje ko atazokwitoza mu kiringo ciwe ca kabiri muri ico kibanza, kandi azova mu mabanga yiwe mu kwezi kw'icenda uyu mwaka. Yabitangaje mu ntango y'akanama kajejwe hagati y'akazina muntu kabiri Geneve uyu munsi mu kanama kama kw'abamuci. Bachelet yavuze ko ari umukuru w'igihugu Bachelet yahoze ari umukuru w'igihugu, yaraneguwe cyane na Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'imigwi iharanira hagati y'akazina muntu kubona yaratembereye mu ntara y'Ubushinwa mu kwezi guheze. Mu nama yagize n'abamenyeshamakuru yahakanye ko ingingo yiwe yo kuva muri ico kibanza yoba ifitanye isano no kunegurwa, yongera avuga ashimitse ko vyavuye ku mvo ziwe bwite. 2 months ago, harashize amezi 2 n'imbere y'uko nja mu Bushinwa, narafashe ingingo ndanabibwira n'uwunkurira mu kazi umunyamabanga mukuru. Rero nta sano bifitaniye. Ndasoma igihe cose abantu batunegura, ndumviriza kandi nibaza yuko biri mu bigize ubuzima bwanje. Iyi ni ingingo yanje, kandi by'ukuri ni ukubera umuryango wanje unkeneye hariya, kubera igihugu kinkeneye hariya. and because my country needs me there. Abantu b'ubwene bw'igihugu bw'Abayahudi bari gutemberera muri Istanbul basabwe kuva muri Turikiya bihuse kubera amakenga y'igitero ca Iran. Umushikiranganji w'imigenderanire muri Israel Yair Lapid yagabishije ko hari akaga kavuba yavuze ko hari igitero c'umunya Iran caburijwemo muri Istanbul, kandi ko n'abategetsi bemeza ko hari n'ibindi bitero bitegurwa. Iran yaridogeye cyane Israel ku rupfu rw'umukoloneli wo mu rwego rudasanzwe rucungera inzego rwabereye mu nzu iwe muri Tehran mu kwezi guheze. Ico gihugu congera kiragabisha ko kizokwihora. Robert. Amakuru ya BBC na Mark Niyonkuru.
ndasubiye kubaha mwiriwe nk'uko nabibabwiye mu ntango. Umugwi w'inyeshamba ugwanya leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo uzwi nka M23 wabwiye BBC yuko wigaruriye umuji wa Bunagana, umuji ingirakamaro ku rudandaza hagati ya Kongo na Uganda. Ibi vyakurikiye imigwano ikomeye hagati y'igisirikare ca leta ya Kongo n'uwo mugwi, imigwano yatumye abantu bashika ku bihumbi bahungira muri Uganda barimwo n'abasirikare ba leta ya Kongo. Ni nkuru mushikirizwa na Jacques Nitegeka. Biravugwa ko inyeshyamba zo mu mutwe wa M23 zigaruriye Bunagana ku ruhande rwa Kongo kuri uyu wa mbere. Amafoto ya za burende zabirindutse bivugwa ko ari burende z'ingabo za leta ya Kongo nawe yabonetse ku mbuga nkoranyambaga. Umuvugizi wa M23 Buringoma yabwiye BBC ati ubu turagenzura uwo mujyi wose. Ibi bikurikiye imirwano ikaze yabahuje n'ingabo za leta. Umuvugizi w'igisirikare kiyoboye intara ya Kivu ya ruguru General Sylvain Ekenge yabwiye BBC ko baza kugira icyo babivugaho, ariko itangazo ry'ejo nijoro ry'igisirikare cya Kongo ryavugaga ko cyari cyashuje nyuma igitero cya M23 ibunagana. Amashami ya ONU yafasha bari mu kaga avuga ko abantu barenga ibihumbi 30 bo muri teritwari ya Rucuru mu ntara ya Kivu ya ruguru bahunze batamago yabo mu mpera z'icyumweru turangije. Ababarirwa mu magana bahungiye imbere mu gihugu, mu gihe abandi bambutse umupaka bakongera muri Uganda. Muri abo bahunga harimo n'abasirikare. Biravuga ko abasirikare barenga 100 bahungiye muri Uganda nyuma yaho M23 ifungiye umuhanda mukuru werekeza i Rucuru. Ku ruhande rwa Uganda rw'umujyi wa Bunagana huzuye impunzi zataye amago yabo kubera imirwano hakurya muri Kongo. Rakoze Jacques. Hakurya rero muri Uganda hoho nashoboye kuvugana n'umuvugizi w'igisirikare cya Uganda General de Brigade Felix Kuraije, yemeza ko abasirikare ba Kongo barenga 100 bahungiye muri Uganda, ubu bakaba bahawe aho baba barakitse umusaya. Yego niyo abasirikare ba Kongo bagera kuri 37 bahungiye muri Uganda n'abapolisi 37. Baje gute? Bavuga ko zabagendeye gute? Baje bahunga intambara n'intwaro zabo, intwaro kuraho nabo tugashyira mu kigo cya gisirikare cy'isoko. Ubu turiko turavugana twavuga ko Bunagana ari gute? Bakora amakuru twumva ko uwo muji wafashwe n'inyeshamba za M23 M23. Ayo makuru murayazi na mwebwe? Yego nibyo, Bunagana yafashwe bakaba badafite ko babigenza rero ahubwo bari guhungira muri Uganda bagahabwa inkunga. Ubu muri kubafasha gute abo basirikare babahungiye ko? Nyine twabahaye aho baba, aho babaye kugeza uko bigenda hakurya, barahabwa n'ibyo kurya, n'indi fashion yo ikeneye umuntu nangwa umuntu akeneye. Brigadier General, hari n'amakuru ari kuvugwa hirya no hino kuri social media avuga ko ngo igisirikare cya Uganda gishobora kuba cafashije M23 gufata Bunagana. Ayo makuru mwayumvise? Aya makuru ntiyaba afiko ahubwo ari ubuswa. Twaba twafashije abanzi babo abasirikare ba Kongo bagahungira imwe. Kuba bishoboka. Kiretse abo basirikare bahungiye aho, tumva ko hari n'abacivilians abanyagihugu basanzwe bahunze. Abo nabo baba bangana gute? Bagenda mu bihumbi 10. M23 nayo niba haba harabo muvugana bavuga ko Bunagana bashaka kuyigumana cyangwa biragenda gute? Ayo nta nkuru ifiteko. General de Brigade Felix Kuraije twavugana, muradutunga kuri iryo jwi ritari rimeze neza. Tukivuga kuri rifatwa rya Bunagana, ifatwa ryatumye abanyagihugu benshi bajabuka urubibe bahungira muri Uganda. Aho nyene rero muri Uganda navuganye na Innocent Ndagije, umunyekongo amaze igihe ahahungiye, akaba yambwiye ivyo babonye. Mu kino gitondo niho twabyutse turi kureba ingabo zacu ziri kwinjira Uganda, nazo ziri kwiruka hamwe n'abantu bari basigaye iriya bari baraye mu Bunagana. Bazanye bose hamwe n'ingabo zacu za FRDC. Ingabo zifitse imbunda? Yego, ingabo za FRDC zari zifite imbunda, nazo ziri kwambuka umupaka ziri kwinjira Uganda muri cyo gitondo. Abo baje muri iki gitondo bari kumwe n'izo ngabo uvuga, bababwiye ko bahasize byifashe gute? Bari kumva amasasu bakavamo bakambuka umupaka bakiruka bakaja Uganda. Twumva ko ubu aho baje bava Bunagana M23 ariyo ihagenzura. Nivyo nabo niko babibona, niko babisize? Avuyeyo mbere
ibyo twabonye byo ni yuko ingabo za FRDC zirukiye Uganda zisigana imbunda hariya ku mupaka mu gihugu cya Uganda. ubu abo bahunze uno munsi canke namwe bwe mwari musanzwe aho mubayeho gute muriko murafashwa nande? Uzi hano hepfo ntafashanyo, ariko ushaka kugira afashwe ari kugenda iriya mu nkambi ya Nyakabandi. None mwebwe kubera iki mugumaho hafi nimuje mu nkambi? Tukeka yuko umutekano, ukeka ko anytime umutekano gwagaruka tugasubira mu mago yacu no mu mirima yacu muri Kongo. Ivyo uvyizezwa niki? Hari abategetsi ba Kongo baba bababwiye ko bishoboka? Oya, tumva ubu ngubu nta masasu gakivuga, niyo mpamvu tucategereza nimba umutekano uragaruka neza tugaruke iwacu muri Kongo. Innocent Ndagije twavuganye ari hafi y'urubibe muri Uganda. Reka tujabuke ugo rubibe tuje hakuya irucuru aho abahaba bavuga yuko bizeye ko ingabo za Kongo ziza kubagwanako. Rucuru gushika ubu haratekanye, bakaba bahanze amaso ibunagana aho irucuru. Navuganye na Jean-Claude Bambanze nangura ndamubaza uko hifashe. Bo hano turi Rucuru centre, nda kibazo umutekano urahari. Noneho riya zabunagana muri Majomba niho ibintu bitameze neza, aho guhera ejo mu gitondo ubuye imirwano nanone yarwanye ba M23 bafashwe n'igisirikare cy'u Rwanda bateye. Uvuze ngo ndi gisirikare cy'u Rwanda, yo makuru muyemezwa niki ko igisirikare cy'u Rwanda kivyamirira kure? Cy'u Rwanda kirari kuko nakeka mwamuje makuru ko ejo bundi harabafatwe za Biruma hariya basirikare b'u Rwanda, vuga ariko harabafashwe bemeza ko harabasirikare b'u Rwanda bari kurwana ku ruhande rwa M23. Ko kufatwa kwa Bunagana na M23 aho muri Rucuru mwebwe ntimwibaza ko namwe mwoshikirwa? Ago imbongezo zari nyinshi ko nanone haracyari abasirikari na bizeye ko barakora ibishoboka kose kugira ngo harindwe neza. Ariko mwumvize ko ngo abari ibunagana bahungiye muri Uganda? Bafite nyine indwara ziriya zikomeye ziba mu mamodoka babuze kundi kuba kwambuka nyine ngo babuze inzira kwinjira muri Uganda, ariko abenshi basubiye inyuma bari za Cengera n'ahandi niho bakambitse bari kwiriye organize kugira ngo barebe ko bakomeza kurinda umutekano w'abaturage. Nanone aho muri abashinzwe intwaro muri Kongo bari kubizeza gute ku buryo mwumva ko mutekanye? Ni guverinoma none uvuga ati niba batakaje kaya gace ndavuga ngo batakaje imigano yose, bari kwitegura nanone bagomba gukora ibyo bashoboka kugira ngo abaturage bahumure, barakora ibyo bashoboka kose kugira ngo noneho barinde umutekano w'abantu abaturage basigaye, nanone kugira ngo kureba ukundi ko bakomeza none mu Rwanda kugira ngo bongere bafatira gabura bushe bumaze gufatwa na M23. Hari abatuye ibunagana bo baba hagumye mwaba mwashoboye kuvugana? Nabo bose bahungiye Uganda. Hari abandi bahungiye muzi gutuma imbanda aho ngaho za Busanza niyo bahungiye, ko muri Bunagana nta abaturage n'umwe uhari uri Bunagana. Nta bahungiye aho muri za Rucuru? Rucuru barasanzwe bahaba ko bari bahunze nyinshi za Canzu za Runyoni n'ahandi bo basanzwe baba hano Rucuru, ariko bahunze ejo ndaga bageze no bose bahungiye za Busanza. Jean-Claude Mbanza twavugana ari irucuru, nubwo rero tutashoboye kuronka tuvugana mu butegetsi bw'u Rwanda, bo bakomeje guhakana ko badafasha M23. Iyi ni BBC Gahuza Miryango, muradukurikirana muciye kuri internet bbcgahuza.com, muradukurikirana mubona n'amashusho kuri Facebook. Mukanya turabandanya n'amakuru yerekeye ivy'impunzi. BBC Gahuza Miryango Igoma ni kuri FM 93 n'ibice 8. Sentare y'unguruza imanza ya London yansi vyasabwe vyuko hahagarikwa umugambi wa leta y'Ubwongereza wo kurungika impunzi mu Rwanda. Umucamanza yagumije ko icemezo cafashwe na sentare nkuru mu ndwi iheze. Indege ya mbere ije Kigali vyitezwe ko ifata ikirere ejo kuwa kabiri.
leta ivuga yuko umugambi ugamije guca intege abungukira mu kujabukana abantu mu buryo bunyuranye n'amategeko, ariko uwo mugambi wariyamirijwe cyane n'abatavuga no rumwe na leta y'Ubwongereza hamwe n'amashirahamwe ya ONU. Ishirahamwe y'abaganga batagira imbibe MSF rivuga yuko uwo mugambi ari agahomerabunwa kandi ubangamye. Ku murongo wa telefone ndi kumwe na mugenzi wanje Florentine Kwizera akaba yabikurikiranye. Florentine, none nukuvuga ko bihereye aho abasanzwe barahawe inzandiko zibagabisha ko bazorungikwa mu Rwanda bategereza kugenda? Robert, nk'uko hejeje kubivuga, gushika ubu icemezo cafashwe abahawe inzandiko z'uko bategerezwa kujanwa mu Rwanda, abasigaye 8 batari bwaronke inyishu ibemerera yuko izo nzandiko zafuswe, abo biteze kugenda ejo ku mugoroba. Ariko urumva ko ari 8 gusa, no kuvuga yuko abari batangajwe bagera kuri 37 ku munsi wa gatanu mu ndwi iheze, harimwo abashika kuri 19 nimba mparuye neza bamaze kuronka inyishu yuko batakigiye. No kuvuga rero icemezo cafashwe ejo indege nta gisivya izohaguruka. Ikitazwi rero nuko igitigiri gisigaye kizogenda cose. Arakoze Florentine Kwizera yadukurikiraniye ico kibazo cizo mpunzi zigomba kurungikwa mu Rwanda. Itohoza rya BBC gerekana ko abana muri Afrika bariko barakoreshwa mu gutunganya ubutumwa bwa video bwihariye ku muntu umwe. Ubwo butumwa rimwe na rimwe bukaba burimwo amajambo afatwa nk'ayazana amacakubiri afatiye ku rukoba. Izo video zica rero zigurishwa ku bazihanahana ku mbuga hwaniro mu Bushinwa. Ikiganiro ca BBC citwa Africa Eye carashoboye gutora umushinwa umwe akomeye cyane mu guhingura izo video, akaba yarakoresheje abana batoyi bo mu bigwati bikenye vya Malawi mu guhingura no kugurisha ibihumbi vya video nk'izo. Ni inkuru ya Runako Selina mushikirizwa na Yvette Kabatesi. Muri iyi myaka ishize abashaka video zo gusuhuza z'umwihariko bariyongereye cyane mu Bushinwa. Izo video zikwirakwizwa ku mbuga nkoranyambaga zo mu Bushinwa, akenshi zikaba zigurishwa hagati y'amadolari y'abanyamerika 10 kugeza kuri 70. Zimwe muri zo usanga zirebwa na miliyoni z'abantu. By'umwihariko video zigaragaza abanyafrika zaramamaye cyane. Zimwe muri zo usanga zirimo ubutumwa busanzwe nko kwifurizanya isabukuru nziza y'amavuko cyangwa amahirwe mu bizamini umuntu agiye gukora. Ariko hari video imwe yasohotse mu 2020 yavuzweho byinshi, igaragaza itsinda ry'abana bato b'abanyafrika basabwe kuririmba mu rurimi rw'igishinwa mu magambo agira ati ndishitani y'umunyafrika kandi ubwenge bwanjye buri hasi. Umunyamakuru wa BBC yagiye muri Malawi abasha kubona ibimenyetso bikomeye by'uko iyo video yafashwe n'umushinwa ukora za video witwa Lukyu mu gace kari mu nkengero z'umurwa mukuru wa Lilongwe. Ngo babwiwe kandi ko Lukyu yabuzaga abana kujya ku ishuri kugira ngo abafate muri izo video ziwe, akabishyura amafaranga make cyane. Hari ndetse na bamwe bemeza ko yabakubitaga iyo bakoraga ikosa. BBC yabajije Lukyu ibimuvugwaho, ariko ahakana ko atigeze ahutaza abana cyangwa ngo bafate muri za video zigaragaza ivanguramoko. Inkuru ya Runako Selina. Mu kiganiro ntaho katarongerwa cuno munsi, Sihayaki Muhawe nayo araganira na Jean Irumva aba mu muji wa Goma, ahingura utwuma twifashishwa mu muyaga nkuba canke amashanyarazi. Umviriza ikiganiro ntaho katarondererwa. Ndabaramukije nongera ndabaha n'ikaze mu kiganiro ntaho katarondererwa. Uyu munsi tuja mu gisagara ca Goma mu buseruko bwa Republika ya Demokarasi ya Kongo, aho tuyaga n'umusore w'imyaka 20 Jean Irumva akora amakonvertisseur yifashishwa mu vy'umuyaga nkuba. Avuga ko yahevye amashuri akiri muto kubera ikibazo c'ubukene, aca yigisha uwo mwuga akoresheje mudasobwa. Nagiye kwiga niga ibyerekeye ubukanishi. Nari maze kwiga amashuri 3 gusa, hanyuma amafaranga arabura, nicara kwanza umwaka ntiga. Atacukora? Yego. Niho nabonye ko ndashobora kubaho ndafite icyo nkora. Kora ubushakashatsi ku bamanjirije kuja barakora ibyuma byo twita amakonvertisseur, bambereza ubumenyi bukeya. Nono
ko nagiye kuza ndakomeza gukora niho nabonye ko nshatse kongera ubumenyi nkora ubushakashatsi kuri internet. Ubwo bushakashatsi bwo nakoze bwari bwerekeye kuboha ikonvertisere, mbese cyane cyane ni byerekeye amashanyarazi. Nk'umuntu atazi konvertisere wamusigurira ko ari icuma gikora iki? Iyo konvertisere ni icuma cyo twifashisha cyane cyane ku bantu bakoresha amapano yo bakeneye kubona umuriro, nguko twavuga umuriro w'amashanyarazi, umushwarara w'izuba, umuriro gutandukanye n'izuba, tukaguhindura mu muriro ngo twakoresha ngo kwatsa ibyuma bishusha inzu, twifashishije icyuma cyo twita konvertisere. Mbese ni ibyo bintu rero wabitanguye kubikora ryari? Ibyo bintu nabitangiye kubikora mu 2018. Wari ufite nk'imyaka 16 gusa? Yego, 16. Muraronka abaza kubigura? Yego, baraboneka ariko cyane. Konvertisere imwe uraheza ukayigurisha ngahe? Mu makongomani ni 50,000 nguko navuga. 50,000. Yego. No kuvuga amadolari angahe? 25. Kuva utanguye uwo mwuga ikintu maze gukoramo ni giki? Maze gutangira ubwo mwuga maze kugukoramo imyaka 4 gusa. Namaze kushobora kuja ndabona amafaranga yo kunkemura ibibazo, kandi ngaba naramaze no kugera ku bikoresho nguko twavuga. Ngaba naraguze ikinga cyo kugenderaho, ngaba no kugura moto yo kujera mfasha kuja ndaja gutanga ibyo bikoresho byanjye. Maze gukora ibyuma nga 2 aho nizeye ko amahera yaraboneka. Ugwaruka usanga atashobora gukora barakora ruri ngaho Igoma, usanga heje n'amashuri atashobora gukora urakora, wewe uruhanura iki? Abo ngiye kuza ndatanga mu muhanda badafite icyo gukora, hari bamwe bonja mbira ngo baze dufatanye, bamwe basanga kuko babonye ko batabishobora bihwanye nibyo bize, kandi n'abanyemereye tugafashanya gutyo. Urabona ni nk'akazi abantu batamenyereye, mbere novuga ko muri ko maragakora katanaborohera, nk'ugwaruka rutinya gukora akazi cyangwa kurondera icyo urushobora gukora naho urwoba rutacigiye, nta kajambo worubwira abantu baba bavuze ngo ko gukora umurimo ngo mbese ni ngombwa babaje kubyigira? Ibyo byose nababyemerera ko, kuko nanjye ubwo murimo nagukoze ndaragwigiye, kandi nakoze ubushakashatsi cyane cyane ubushakashatsi bwo nkomeza gukora mbukorera kuri internet, kuri mudasobwa cyane cyane niho mbukorera n'ubu. Iyo nshikene ubumenyi bwinshi mbukorera kuri mudasobwa. None abandi bo bahanurike? Cyane cyane nababwira ko bagomba gutekereza ikibaga muri bo icyo bakunze. Icya kabiri ngaba nababwira ko nibagira umwete wo gukora ubushakashatsi ku byo bakunze, bagiremo ubushake bwo gukunda uwo murimo, kandi batere kubukorana n'ubute, ahubwo bawukorane n'umwete, batekereze bumve icyo bakunze muri bo, hanyuma iyo bumva ko bakunze ikintu bagikorera ubushakashatsi mbanda bumenyi babufiteho, barangiza kubikora ubushakashatsi bagikorera n'umwete bagikunda. Urakoze cyane yo. Yego kabisa, namwe murakoze ndishimye. Ikiganiro cari ntaho katarondererwa, mwari kumwe na Seriake muhawe nayo naho ubutaha. Ico cari ikiganiro ntaho katarondererwa. Urakoze Seriake muhawe nayo na Jean Irumva mwaganira. Reka ubu naho twumve ivyo muhishiwe mu runana rw'ejo. Mu kiganiro nacyo kuri wa kabiri twabateguriye nuko ngendagira gukoresha amategeko wigiyeyo ngira inama nyine Stephen. Ntango uteze amatwi makura. Ugira ngo mbese ni ikibazo cyoroshye Stephen? Ndakumva ariko. Umukobwa wanjye mugena afite ikibazo gikomeye cyane. None nareje kukugisha inama. Ye? Mugena yagize ikihe kibazo makura? Aha, mbese ko ari amahano wa mugabo we. Ye? Ni 12:45 kuri BBC.
muradutunga ntidushoboye kubabonera amakuru y'ingino kubera umwanya utubanye muto ariho niho dusoreje amakuru yacu kuri uno mugoroba mushobora kuyumva kandi muciye ku rubuga rwacu bbcgahuza.com canke mukaza nganyene kuri Facebook aho mwandika BBC Gahuza yaragarikiwe na Jacques Nitegeka mugire umugoroba mwiza.